Elfyn, o dylan yn gweud bod yna fwy o gwestiynau ti. Mae lot wedi cyrraedd ni ar Twitter a Facebook, felly'r cwestiwn ewn ni am Brett John ar Twitter. Mae fe'n gofyn, be di'r car gorau ti erioed wedi yrru? Dwi'n meddwl sy'n ni'n gorau mynd am y Fiesta dwi'n yrru wan. Mae'r perfformiad yr caral i byd yn rhywbeth anhygoel, so rhaid fi fynd efo'r Fiesta. Fiesta? Ond beth yw gwerth y Fiesta? Mae'n agos at 400,000. Mae hwnna'n fwy na tai rhan fwy o bobl sy'n byw yng Nghymru, anhygoel. Cwestiwn ola yn gloi te, Jack Morris yn gofyn, Elfyn, pa gymal yn Rally Cymru ti'n edrych ymlaen at fwyaf? Y cymal gartre, Gartheiniog. Eitha byr lenni, ond dal yn gyflym, dal yn gymal gwych wedyn. Fyddwn ni edrych ymlaen i hwnna at fore dydd Sadwrn. Yn bendant. Ni drafod mwy am Rally Cymru GB yn y man, ond Rally Cambria fydd yn cael yn sylw ni ar ôl yr egwyl. Un o'r rallies hynna ym Mhryden, a rally sy'n dathlu i 5 blwydd yn 60 mlwydd oed eleni. Byddwn ni'n ôl nawr.